Támuid ag leir faoin sport an tachtain seo fad an seo Cúla4 agus is even nar hagan mo chóirde go dtí mo cheach le fécant cluiche Babhlaí nó cluiche Sacair agus bíon beala gran rosta agam a gcónaí agus me hiag fécant cluiche Babhlaí nó cluiche Sacair an telefís. Ach, tá mé chun tá spontaid chunas beala tá speisialta agus níos a rúnaí má tá tú ag sí sa bhaile le a chóirde fécant cluiche Sacair. Tá líróid Sacair agam an seo. Nu tá sé cosú le líróid Sacair éinos. Daim si mé plát popper an seo, gear mé na gála agus an sin Grammy mé PC pop den fláta. An is tá gléhéip agam cá má tá mé chuníd seo a bhaint agus an dó físa a Grammy dá chéile mar seo. Díreach mar sin. Agus inis, nuair a osclí mé mar sin tá Babhlaí agam agus in nunid gran rosta chuirteach ag gná Babhlaí tá beagganín le dránach. Tá mé chun Babhlaí speisialta Sacair a bheith agam. Agus féach sin. Beidh na Babhlaí seo agam an chéadú eile. Bhíon mo cóirde sa teach agus muid ag fécant cluiche Sacair le chéile. Ma chun sin agal an sin agus ithe níos déanaí dar nóí. Fág me gran rosta an sin ach tá sé nám dún inis. Fear nó breigach a immert agus is féidir leatsa seo immert sáile freisin se agan an scálan. Fear nó breigach. Céird an chéad rátas. Is féidir le cafar cluiche ladóg mhór de immert le chéile. Fear, tá sé sin fear nach bhfuil? Fear, Bert Inaya Berta. Cé ceann fear. Dar ceann. Sí an chiisfeil sport náisiúnta Canada, fear nó breigach. Níl mé cínta breigach? Ach níl mé céad fan cé cínta. Tá sé breigach. Tá gá sport náisiúnta i Canada, crosógiacht sa saora agus hacha air sa gíomhra. Gá ceann. Cé ceann eile? Céirta agin. Imrítar Ealaín 8 bell déag I gluthe golf profisiúnta. Fear nó breigach. Fear. Tá 9 bell nó 8 bell déag gná golf cuasa. Sástal am hain, níor mé cínta faoin gceann sin agus an bhfuil ceann eile agin. Sí líróid láimhe an sport náisiúnta san Ísland an bhfuil sé sin fear nó breigach. Ní beidir go bhfuil sé sin fear, tá mé an fearrách níl mé umlan cínta tá sé sin fear! Tásúla gom gur éirí go máladsa sa bhaile le sin cuma agus sulla gur an cé clór eile seo. Os ruir gur luúin muid golf an sin. Tá mé chun písa Ealaín a dhéanamh. Tá líróidí golf agam an seo agus tá leathanach a chathair curtha stoc agam an sin, leathanach bán agus cur mé paint an leathanach. Curcra, guram agus buí agus tá mé chun na líróidí golf a chur isteach iad a bhogad timpeall agus fecamid céir Ealaín. Ach sílan go mé patrún deas an rénos mar sin. Cur mé cean bháin ar an tíobh sin agus cean eile ar an tíobh sin agus tá mé chun na líróidí a bhogad timpeall ceann sin cin Ealaín gramathe mar sin agus iad a bhogad níl mé céirí go dtite siad a bhog ar mo gansaí. Was agad breíonn an pop an ias ach sílam gur fearlam an cuma atá na líróidí. Gur sin. Tá sin go hálinn.